Vers Dieu, je crie mon appel, je crie vers Dieu qu'il m'entende. Au jour de la détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, je tends les mains sans relâche. Mon âme refuse le réconfort. Je me souviens de Dieu, je me plains. Je médite et mon esprit défaille. Tu refuses à mes yeux le sommeil. Je me trouve incapable de parler. Je pense aux jours d'autrefois, aux années de jadis. La nuit, je me souviens de mon chant. Je médite en mon cœur et mon esprit s'interroge. Le Seigneur ne fera-t-il que rejeter? Ne sera-t-il jamais plus favorable? Son amour a-t-il donc disparu? S'est-elle éteinte d'âge en âge la parole? Dieu oublierait-il d'avoir pitié? Dans sa colère a-t-il fermé ses entrailles? J'ai dit une chose me fait mal. La droite du Très-Haut a changé. Je me souviens des exploits du Seigneur. Je rappelle ta merveille de jadis. Je me redis tout est au fait. Sur tes exploits je médite. Dieu, la sainteté est ton chemin. Quel Dieu est grand comme Dieu. Tu es le Dieu qui accomplit la merveille, qui fait connaître chez les peuples ta force. Tu rachetas ton peuple avec puissance, les descendants de Jacob et de Joseph. Les eaux en te voyant, Seigneur, les eaux en te voyant tremblèrent. L'abîme lui-même a frémi. Les nuages déversèrent leurs eaux. Les nuées donnèrent de la voix, la foudre frappait de toutes parts. Au roulement de ta voix qui tonnait, tes éclairs illuminèrent le monde, la terre s'agita et frémit. Par la mer passait ton chemin, tes sentiers par les eaux profondes, et nul n'en connaît la trace. Tu as conduit comme un troupeau ton peuple, par la main de Moïse et d'Aaron. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.